kita unboxing Oppo A17 kayak RAM 3+4, memori internalnya 64. Ini warnanya warna navy. Untuk desainnya ini premium, sangat bagus banget ya. Dia pakai sidik jari di samping dengan ukuran layarnya sudah 6,56 inci. Ay, kawan. Ada yang sana memori. Sebagai lain mana air. Ada berdiri air di bawah. Bagi-bagi nanti bukan. Kamu gimana pakai Thomas? Ya. Kalau yang masuk tidak temannya. Masih mau ke ekspres betul. Ya, ini extender RAM-nya 4 ya, bisa 1, bisa 2, bisa 4 ya. Oke, untuk hasil kameranya sangat bagus banget ya. Ini hasil kameranya bagus banget ya, di harga di bawah 2 juta. Resolusi kameranya itu sudah sangat bagus banget dan jernih sekali.